Buijjó né? Keén hoiyé fúinno toó. Hala burká. Iín bekkún edde ek dhoilla dheres loiyóre gúrot diya. Buijjó né báiyain? Keéngori bar? Honó ham do nái, gúron baade. Etólla gúrot deri. Ítare aññí Tajin Mamosor mazé sailam. Haré saili de? Kintu ar uggúa maiyafuaye. Accá, ar uggúa maiyafuaye keén goijjé de? Ek ottó namás no forar mazé logiyói mamu. Mamu? Ó mamu, keén óibo yá hálot? Yá tóile óito hálot gom gorí betala. Yala keén óibo? Yá to muckilot fori giyói goi falla keén? Ó mamu re, mamu. Ói, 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 mamuré hoó, mamuye keén goré soók, one mamuré hoó. Gom así, gom así. Towa, towa, iín goríyoré laf nái. Endilla ham ar zibonot nogoríbi buli hoiyóre, buijjó né? Sair mikká sair gosá ói de sai. Yala duwá óiye, ar duwá de asé na? Sair mikká sair gó diyón né yá? Accá. Giya wa sóngossá sai? Honikkáre biyá nogoríbi, honikkálla hotá nohoibí. Thík asé, sair mikká sóida diyós, sóngoijjós, towa háiyos, bála hotá. Sai, ala uggúa han musara há sai. Ar zindigi nogoríbi buli? Eilla nogoríbi buli ore han musara hái félai de na. Báiyain, onorá to etón saiyó de moza. Yián asól hotá onorár gañsé hoói. Añárar somajor mazé kessú maiyafuain de endilla mobailor mazé vidiyo gorí kessú fuaindóre de. Yátoba biccác gorí de, yátoba nizor zindigiré uggúa fil goríbolla buli de. Tará vidiyo gún vairal gorí féla, vairal gorí de agagura. Toi aññí maiyafuaindór kessú hotá hoiyúm de. Onorá zará tará kiyólla biccác goró. Accá. Aijja onor zodi biccác no óito, onor vidiyo social midiyat no aito. Thík asé. Onorá háleke honó maiyafuain honó añár ducmon no, aññí onorár ducmon no. Añára social midiyat faiyí de sóri tor uore, añára yián loi moza gorí lastot kessú hotá onoráre buzái dibo. Asóle ziníccán cúndor no, onorá íba honnúa, hondiyar manúic, hondiyar fua, egana guccí zasai usai goríyore gorí só, rong lomboror mazé kiyólla hotá hoitó só. Eilla no goijjó, eilla goillé gom no.